Tá Gaeilge fitte fúte agus a grílór chulahort aonans mud an seo a Lorg Media. Agus is cuma má toidir pléile imachtaí, má toidir na míán hóisialta déanam muid an Gaeilge chuirt an cían a gúna. Agus tugad muid misnach agus muín go riine is cuma fiú man bhfuil mór an Gaeilge acu. Gur margus and sláinte agus fóte bhfuil an well. Dúspáide tá sé onan ar fad an seo is Gaeilgóirí muidir fad agus muidir caiinte Gaeilge chula lá. Tá muid site is Superpixel Labs is anad cóhaidbrútáin, so cloisin chula go nó eile tá háartarn an Gaeilge chumá. Agus ó thosa muid ag obair seo tá an Gaeilge ó bhád níos feicálaí, tá muid hééis bheith caiinte leis an banisteoirí an seo, agus an níos tá an Gaeilge mar strátéis acu, mar chuid gon strátéis go nó, agus nuair tá siad ag leanú amach an seo bé an Gaeilge i chrílór chulahortaíonn siad. Tá éad buntáisteán leis an Gaeilge bheith mar chuid go nó. Tugann sé féinúlacht dún, tugann sé rud cinn stiúil dún, seaan muid amach ag gompairt le cólacht eile nachhfuil éon Gaeilge acu, just go bhfuil rud cinn stiúil, tá cultúr baint leis ach fecinn muid hain mar chuid go pobl, margheall gon an Gaeilge an, agus go háirí agus muid blondaíonn seo a grílór chathair na Gailge bheith agus an stád is cháthangach ag Gailge. Mohín muid a niscúil muid mar chuid go rud cinn a bhád níos mú na mar tain agus mohín muid go maith sin.